Zoo, no kuv thaij tus me nyuam npawg nyuj npawg heev nyuj no rau nej saib na. Me nyuam nyuj thaj tsam li 2 xyoos ntau 3 xyoos ntawd xwb. No kuj taub hau zoo tas zog, kub los zoo tas zog thiab. Lub ywg nyob kiag siab siab pauj xeem no na. Cov no li tshuav li ob nti, ib nti ntau ob nti saud na, yuav luag tawm kiag saud. Tus qub yog ib dos na. Tus nyuam ntsuag nyuj plaub ntxhib tas zog na tus no na. Tab sis yog cov nyuj tsis tshua siab heev na, nyuj qi taub tsawv tab sis tes taw pham foob loj tsawv thiab na. No yog tus ko tw, ko tw los kuj zoo tas zog thiab, ntxhib tas zog. Tus quav tau thiab na, muag ntha no thiab. Nyuam nyuj zoo nkauj kawg, leej twg nyiam los nug tau na. Tus tswv yog tus tom no, tus tswv hu ua Nom Xob no na, nyob Phu Ngam 2 na. Tus me nyuam ntsuag nyuj no lawv twb tuaj muab 7 lab lawm na, tab sis tsis tau kam muag. Nyuj kub zoo kawg, tsis muaj nyuj, yus muaj tib tug no ces yus tsis tau kam muag. Thaij rau nej sawv daws saib. Nyuj xwb, 2 xyoos ntau, tsis tau muaj 3 xyoos, 2 xyoos ntau xwb. Taub hau los ntxhib tas zog ntxhib khuav. Pom no muaj yim xub qwb thiab, yim xub qwb yog ob lub ntawm no. Ob lub, ib lub no, peb lub tom no na. Yim xub qwb na. Yim plaub sib tshuam nyob kiag. Lub yim nraub qaum, yim nraub qaum nyob no na. Tab tom zoo nkauj xwb na. Caij no yug yuag lawm xwb, tsis muaj zaub noj, zaub qhuav tas ces yug yuag, coj mus tso tim tshav los caum caum maum ces yug yuag xwb thiaj li zoo no xwb.